Steffi ngalaso that phikata kapulikan ya engine shangkai pengat no. Oh hai sisa ejini ni ngarung ngala kwalikai na marngas ngathai palat kata katrai kami. Ta ai Steffi nginya khang shwa ka yin. Ta Ya engine lek no. Yang nginya lek shangkai no hangtai ai Steffi bakam ibes kacaka. ya Besa jini kani kaca kamu. Hoat ken pet kita kilum jing itenan. Steffi teng habang perkhat yala ka chong ka ching im ka nu ngas nosun yala dia bat ya pi. Balai jini pisnga kum no mo. Steffi habang pet ki wei pet ki khanna ki badan la ki chong ki kme ki pa ka nu ki kmen ki sngo pha. Ndrei mangi pat baro arngut shipara ngim yo ma di ka ching kmen kumba yo maki. Hoat jini teng habang kan mau yalade bat ngakum perkhat bunsian ngaca kumat yalade namar bangi longtang ki konsulen. Kada shisha Steffi ngaru habang perkhat ya kani ngas-ngasun yala dia bat yala ka chong ka na sipchan kabangi syam ha ka ching im jangi. Sisen perkhat kum kibu. Teng ngisnga kum ban ong. Ba ublay ulale silyang yangi. Namar ba haba kipet ya kibiu kibaris pa kat nu kidap kibiang. Kat ba mangi nginasyam cencar kat badang mi kisni. Hoot Steffi kadai kata kaba pi ong. Ngaru ngayo i kumta kumbayo i mapi. Lada dung ni kerdo bat lada syam cencar kat nuru. Handrai habangi dan pat ki keme ki pa kecing im kamlang kaba khuslai bat sngau kerdo. Hoot habadan bungkat bat ime ipa wat lang hidung. Ndai kacing impat kalong kabasngan bat suk kaminsin. Tang ba kita ki e baro ki sulang tang ha ki ching sngal changi. Kum ki priu ndrai nganget uplay udan hi la ka chong kaplan. Kadai kata, besin ngi kum kibiu ngi khenyam ya ublay. Namar ba ki bangi kuakim ulong satya hakacing incongi. Ot Steffi ni kibriu himla ban kot bo ban sngo thu ya kiching mun chong uplay. Bat bun sin ni shem ba kacing kwa chong upriu bat kacing thmu chong ublay pa ya pher.
Jenny, walang ilong tangki konsuet, ndray ublay ue yangi, walang imdan syo ime ipa, ndray idang dan pat imama ibari sumar yangi hadu kani. Hool Steffi teng-teng habangapet ya imama nga isin ay bha ba itre shitom na kabenta jongi. Hoy Jenny, nakatakadaw ngiday banburom yai. Steffi, yang inyalit nyo kapor kalabyang katu. Hoy, yang inyalit nyo,